Un cordial saludo a todos. Hoy les traigo un problema de un Kenworth T300 que al dar start no prende. Entonces nos encontramos con el siguiente problema. Bueno, entonces vamos a abrir el switch y a dar start. ¿Sí? Vemos que no arranca. En este caso logramos identificar dos síntomas principales. El primero es que al abrir el switch prenden todos los testigos, pero donde debería estar marcando el velocímetro, y las horas están como con rayitas, como si no tuviera datos, y no hay testigos del motor encendidos, prenden y se apagan rápidamente. Como pueden ver, ahí voy a volver a abrir el switch, ellos prenden, estos de acá, y se apagan rápidamente y se clavan las agujas. Aparte de esto, no logramos escuchar la bomba eléctrica característica de estos motores, no se escucha trabajar. Esto nos lleva a pensar que la falla radica en un problema netamente eléctrico. Entonces vamos a empezar a descartar. Lo primero que debemos de ver son los fusibles que hay en las cajas de baterías. ¿Listo? Ubicamos los fusibles del módulo que van dentro de la caja de batería. En este caso van dentro de esta. Y allí podemos ver la falla, ¿cierto? Hay un fusible roto. Listo, después de cambiar el fusible quemado, vamos a comprobar el funcionamiento de los relojes y de la bomba eléctrica. Así es, ya marcan a un lado y al otro. Horas y kilometraje. Y además se alcanza a escuchar el sonido de la bomba eléctrica. Una vez se apaga la bomba eléctrica, le damos start hasta que prenda. Listo, problema solucionado por ahora. Es importante tener en cuenta que cuando se quema un fusible es porque hay un corto cerca, ¿cierto? Entonces, acto seguido a encontrar el fusible quemado, lo que vamos a hacer es revisar la instalación desde aquí, desde la caja de baterías hasta la entrada al módulo. Eso es una corriente switchada y normalmente va en el positivo y el negativo cerquita, pasando por diferentes partes metálicas cerca del chasis. Entonces es muy posible que en algún punto se esté recostando el cable positivo con un chasis o con una masa. Espero que les haya gustado este video, denle like y espero que me sigan apoyando con nuevos videos. Muchas gracias.